Yog nej leej twg xav pom txhua yam kuv ua cia nyob rau YouTube, nej yuav tsum tau nias hauv qab me me uas muaj qhov ntawv liab liab zoo li qhov no, thiab tau nias rau ntawm lub tswb. Txhua zaus kuv ua dab tsi tshiab cia rau YouTube, YouTube thiaj li ceeb toom tuaj rau koj, koj thiaj li yuav yog tus uas pom ua ntej txhua leej txhua tus. Ua tsaug. Thov caw ib tsoom saib xyuas thiab thov caw ua tsoom saib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Ntawm no kuv Tsuj Vaj Thoj yuav los thaij ib qhov xov xwm uas me me rau nej saib ua dab muag rau hmo no. Hmo no yog ib hmos uas nag los loj tshaj plaws thiab uas lawg los hlob tshaj plaws na kwv tij na, nej ntsia mus puag tim tej roob tej hav, mus rau tej vaj kab tsis taug, mus rau tim tej na, tim tej toj tim na, dawb paug no kwv tij na, tsis paub tias sawv daws teb chaws puas zoo no tim tej no nej ntsia na. Tim tej uas tid los yeej dawb vig vog na, ntau tshaj plaws thiab, tej loj tshaj plaws. Hauv vaj no los nws puv tag na. Tib vaj dawb paug na kwv tij na, peb lub vaj zaub tod ces, peb lub vaj zaub tod yog cov zaub qhwv tsis zoo yuav kiag na, thiab uas nws lwj tag li na. Cov kwv tij na, nej ntsia na, hmo no nag loj tiag tiag na, thiab uas lawg loj tiag tiag na. Pem tej no mas dawb pij vog, zoo li lub caij uas paj dawb tawg thiab kwv tij, ntsia mus puag pem tej os, pem tej mas ntuj ua cas pem tej pem los dawb pij vog xwb. Ntsia mus rau hauv peb lub tsev los yeej muaj ntau kawg kiag na, ntawm peb lub hauv mus no na. Tej no na, ntau tshaj plaws na, dawb pij vog xwb na. Nej ntsia na, cov kwv tij, tsis tau pom ib zaug uas yuav los lawm hlob tag npaum na, nws saib na. Heev tshaj cov daus uas nyob hauv uas lawv lub tus diam na. Tsis hais tib dawb pij vog xwb. Txaus ntshai tiag tiag na, tom tej no no. Txhob mus tod, lug tod. Vào nhà đi, không được đi đâu. Bẩn quá. Ntsia na, peb lub kwj tse no mas tib kwj tse dawb paug xwb na, txaus ntshai tiag cov kwv tij. Tsis tau pom ib zaug uas tias nws heev tag npaum no na. Mej hmov tej lug los mej hmov tig lug na. Plig poob taag li os. Ib tag dlawb paug, ib tag dlawb paug tag tag mas. Lug tshib os, tsi caij ceev nag los vam puab ces yog nyob nyias ho tsis tawg li os tas. Vuas dlhau tshib tsi tawg os. Tsis tej roob teb kuj dlawb paug yog tsis tej kiv puab tej laj ho, puab coj zis laj. Ob txwm na txwm txwb fuj, koj nkaum thiab. Tsis muaj tshab nkaum yog moog ua tsis tej teb tej tag yog taub hau tawg zag nuav yog. Muab tua. Ob tug yuav tag no no. Pum lug nag los mam puab khaws tawm li laug tag kis xav puab npam miab cov qhwv ko. Qaib leeg tau, mej cov koj nyam nyam mus ua si ib hnub hnub, lub sij hawm no mus ua si mas tsum qaib leeg no mas taub hau tawg mas tuag ib yam xwb lauj. Pas tas, hluas pas tas, pas tas tsis tsis lus qaib leeg hlub kuv peb lus nkaum tom muab tshaw tshoob, muab tshaw tshoob tuag tej pawg yog nyuag qab na. Yog leej twg nyob tom kiv tus no tag yog no na. Txaus ntshai tshaj plaws tag tag. Thaiv puag tsev dlhau qab, tsi dlhau qab kuas zoo nkaus xuv hlau tuj taig xwb yawg. Khi noj khi kaw cuag puab tua koj xwb. Ntxwv. Kos los naj, kos los naj no yuav koj muaj mob nkaus los ho puab tas xob tiv nas. Tsev teej ne, nyuam no tsev teej yuav saj los ne. Dov zag tsum tsw los av ntag vas. Hov tig mas thaiv thaiv tsis kom lub chaw pw ces lub chaw ntshai cov dlai thaiv tag xwb. Thab mus qab yog. Cov no ua no thaum ib sam dlaus tuaj pawg roob peb ntxav tawg peb nqe dle peb no, no tag ua no tshaj cov hlais nyav na. Ua ntau yog cov nub tab tig mam ya ha. Cov nub tej pawg kwv tub tuaj nyob kis mam ya tag ntawd yog. No na ho. Thim kom tsev koj tuaj ntau thiab na. Ub, nag tej nuav quas tej pawg no txi caug nyob. Txuj kev ntau tag kev kuv dlej lug hlub tag kev nyi lawm tag. Tsis kuv lug nag vam muab lug tau lug nag lev ko muab dlauv tuaj pob zog taub hau kuv tsoo tseem mob yog. Tsawg lwm mos nyoos lawm. Tuag yog. Me ntshai tsis ntshai. Peb lub tsev kaj nrwg. Peb dhau qab tag los no ces saib lauj. Tshee mos nyoos kuaj kuv lub maiv tshee mos nyoos os. Lub ntuj nuav mas tuaj mob tag, yog leej twg ua teb ces tuag tag tag lauj. No, no ceej txwv, no ceej txwv muab ntaus ntsig nag hab muab tau lug no tes. Ceej txwv muab ntaus ntsig nag hab muab tau lug na. Tshee mos nyoos tag vas. Tag yog no na. Ib tag tag ib rooj rooj tsis tej hov tag vas. Ob tim Cim puab twb lam tau nuav paum cim cim mus txug cim cim txog cawv xwb. Yuav hnub tag mas. Khoob tshauv tej lub los nrwg yog. Yog mej lub nyim toj ntab mej lub. Coj vuag qaub rua dlua, coj vuag qaub khawb rua dlua. Ho coj vuag kws nyiaj vauv hlo kws nyiaj thau tau vauv coj ntshai yam dlhau. Kuv paub theej. Ib yam hov nuav tau lug txug tab tom tej lug txug na. Wb tseem mus tso quav tom hav wb noog tshuv lug tej kev pem roob. Puab tso leem tuaj tsi lug. Koj tsis ib yam ceeb txwv nkaus lauj xwb. Mej tuaj leej txwv koj. Sim neej nuav tag ces yog qaib lawg no ces wb tsheej nyob wb tsi muaj ib tug pig nyob os. Nyaj tsi lug os. Yog nuav mas. Mej tsev tsi dlhau zoj yim los. Ok, xyoo nuav peb nyob cas nyob no. Teb chaws toj siab no lug qaij lawg txaus ntshai heev li na. Txom nyem kawg, vaj tseg dog dig li no mas tsis tau lug pw li ntag na. Nag lug qhov nab fub xwb tag tus dlej no lug luaj no na. Nyob teb chaws toj siab no txaus ntshai heev li. Kuv tus plig ya tag li os.